затын адам биринчилей англама тарыкъ юрегимен, сонг пашман бола адам англагъан заманда: «Аллагь магъа бар затны берген, магъа яшав берген, магъа уьй берген, магъа ожакъ берген, агьлю берген, яшлар берген. Мен буса Аллагьны борчларын къоюп, сюйгеним этдим. Мен чи Аллагьны алдына барып токътама тарыкъман», — деп ой геле адамны юрегине, пашманлыкъ. Шондан сонг адам ойлаша: «Мен шундан къайтмасам болмай. Мен Аллагьдан къоркъаман, Аллагьдан уяламан, Аллагьны сюемен, Аллагь чы магъа бар затны берген», — деп айтып, яшавун тюз ёлгъа бакъдырмакъ, шогъар айта тюз тавба деп айтып. Шо гюнагьгъа дагъы къайтма да къайтмай къалмакълыкъ. Гюнагьлары гьарибизники бар. Гьарибиз, бирлерибизники уллу, бирлерибизни гиччи, бирлерибизни Аллагьу Таала гиччиден тутуп тюз ёлгъа бакъдыргъан, бирлерибизге муна гьали бу сагьат гёзлерибизни ачгъан деп айтса ярай. Амма тек бизин бирибизни де умут уьзмеклик болма ярамай. Аллагьу Таала Къуранда да айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерде де уьйретген, Аллагь оьзю гьадисил къудсилерде де айта: «Сизин нечакъы гюнагьыгъыз болуп къалса да, ерден кёкге етишеген чакъы, денгизни гёбюгю чакъы нечакъы гюнагь болуп къалса, сиз тавба этип къайтсагъыз, мен гечемен. Ва ла убали», — дей Аллагь айта. «Магъа башгъалыкъ ёкъ. Сизин гюнагьларыгъыз магъа зарал этеген зат тюгюл, оьзюгюзге зарал этсегиз тюгюл. Сизин гечмеклик магъа бир зат да тюгюл», — дей Аллагь. О саялы биз барыбыз да тавба этип къайтсакъ, бизге биринчилик оьзюбюзге яхшы. Юрек парахат бола тавбадан сонг. Гюнагьгъа батгъан заманда, гюнагьлар этеген заманда, намаз этмейген заманда адамны юреги, адам айтса да, айтмаса да, бир парахатсыз бола, бир къыйналгъан гьалда бола, юрек рагьат тапмай. Неге тюгюл буса, юрек янгыз рагьат таба Аллагьда, оьзюн яратгъан Аллагьда янгыз рагьат таба. Гюнагьлар этген заманда юрек рагьатсыз бола. Тавба этип, тюз ёлгъа къайтгъан заманда, намаз жувунуп, намаз этген заманда, жумагъа баргъан заманда юрегинг парахат бола. Оьлюмню эсгерген заманда да, оьлюмден озокъда барыбыз да къоркъабыз. Амма тек сен тавба этип, тюз ёлну юрютме къарайгъан заманда, оьлюмню гьакъындан ойлашма бираз тынч бола. Сен билесен, сени Аллагьны алдына бара турасан, рагьмулу Аллагь, сен тавба этгенсен, гьёкюнгенсен, Аллагь сагъа сен гьёкюнген затланы къайтарып эсгермежек сагъа. Шо парахат юрек булан дюньядан гетмеклик уллу насиплик, уллу талайлыкъ. О саялы бирев де билмей къачан оьлежегин. Гьар кимге борч бола гьар гюн дегенлей тавба этип турмагъа. Гьали шу жумагъа юрюмек бек пайда бере адамгъа. Неге тюгюл буса, адам жумагъа баргъан заманда адам Аллагьны таныма башлай, динни таныма башлай, пайхаммарын таныма башлай, динни юрютеген адамланы арасында болма башлай, адамны яшаву алгъа алып бара. Шо саялы жумагъа да юрюйюк, тавбалар этейик, нас ёлну, терс ёлну къоюп, тюз ёлгъа къайтсакъ, Аллагь бизин де сюе ва оьзюн сюегенлени де бизге сюйдюртедир Аллагьу Таала. Тавба этгенлени бусурман адамлар, динни юрютеген адамлар бары да сюе. Гюнагьчы адамлар озокъда сюймей оьзлени ёлун гетгенлерин. Оланы сюймейгенлиги бизге рагьмат. Неге тюгюл буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ким къайсы къавумну сюйсе, шолар булан бирче болажакъ къыямат гюн», — дей. «Ким къайсы къавумгъа ошаса, шолар булан болажакъ», — дей. Биз жума жамаатгъа да юрюп, дин агьлюлеге ошасакъ, биз шолар булан бирче болажакъбыз къыямат гюн. Дин агьлюлени сюйсек, къыямат гюн шолар булан бирче болажакъбыз. Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Шу охулагъан мавлетлерден юреклерибизге асар болмагъа, динге къайтмагъа себеп болма Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Бизин межитлерибиз жумаларда толагъан болсун, я Аллагь. Жамаатларда толагъан болсун. Уллулардан, яшлардан, барыбыздан, я Аллагь.